depuis les premiers mots timides et tremblants, et les chastes aveux approuvés des étoiles, jusqu'aux mots perdus que la beauté sans voile fait jaillir mélangés à des baisers brûlants. Des soupçons désolés aux pardons accablants, la langue de l'amour, tumultueuse et triste, est infinie. On est un immortel artiste pour en avoir rendu la grâce ou les élans. Nul poète à lui seul ne la possède entière. Tendre, mélancolique, âpre, farouche, fier, des aveux en langue faits pour durer toujours, aux paroles de feux braves et bondissantes, du soupir caressant des passions naissantes, aux grands cris de douleur qui clouent tous les amours. Où s'en vont tous ceux-ci qui marchent en pleurant? Ceux-ci qui vont serrant les poings, poussant des râles. Ceux-ci joignant les mains en un geste implorant. Et ceux-ci, les couteaux dans le flanc, phrases et pâles. Ceux-ci qui radieux, souriant, soupirant. Ceux-ci qui vont dansant et frappant des cymbales, et ceux-ci qui s'en vont chantant et respirant, des fleurs ardentes derrière eux, ils sèment les pétales. Leur cortège inconstant se transforme sans cesse. Ceux qui semblaient navrés sont saisis d'allégresse, et ceux qui semblaient gais sont navrés à leur tour. Où s'en vont-ils? Porter le grand tribut de larmes, de transport, de tourments, d'extase et d'alarme, vers le trône éternel où réside l'amour. Prenez ces deux enfants qui dorment d'un sommeil, où persistent encore les pauses de l'amour, et, sans les séparer, portez-les dans la tour, sous un dais de velours incarnat et vermeil. Puis vous rassemblerez, dès le premier soleil, leurs parents ennemis. Ici, pour le plein jour, ils n'ont pas abjuré leur querelle autour du lit où ces beaux corps attendent le réveil. Vous tuerez ces amants du même coup d'épée. Qu'une commune mort enlacée les enlève, plutôt qu'un âpre sort n'interrompe leurs rêves. Dans le même linceul avec leur corps drapé, vous ensevelirez la lame de ce glaive, qui d'aucun autre sang ne doit être trempé. L'avait quitté, vers l'heure où la lyre scintille, sa maison isolée au pied du vieux rempart, près d'un bois où pleuraient des fontaines, la grille d'un parc était ouverte, et j'entrai au hasard. Bientôt je me trouvais dans un large chemin, de cyprès espacés, où, dans les intervalles, des rosiers blancs, mêlés de branches de jasmin, se joignaient en arceaux chargés de roses pâles. Je suivis un rayon qui, passant sur les fleurs, semblait, plus j'approchais, leur rendre leur couleur, tandis qu'elles aussi semblaient, pour quitter l'ombre, au bord de leur buisson venir en plus grand nombre. Et je vis une salle, ou plutôt un portique, lumineux où flottait un doux bruit de musique.
aux piliers qui portent le toit, chaque volute, s'épandre des fleurs au coin des chapiteaux. Les marbres brillaient dans l'éclat des flambeaux, qu'une rose parfois traversait de sa chute. Une femme jouait, sur une double flûte, un air lent que coupait en incertains lambeaux ces mots redits sans cesse. Avant les noirs tombeaux, aimons, sachons saisir la fuyante minute. Ses deux bras nous levés pour tenir l'instrument, elle jouait debout dans sa tunique étroite. Rien d'elle ne bougeait, sinon sa main à droite, sur l'ivoire animé s'ouvrant et se fermant. Et l'air se remplissait comme un cœur qui convoite de ce conseil d'amour et de cet air charmant. Sur le soie écarlate et pourpre des coussins, du corps enlacés qu'un trait sobre découpe, se suivait en lascif et délicat dessin, d'autres femmes étaient assises en un groupe, tels ceux que les marins regardaient de la poupe et jouaient dans les flots verts en dangereux essaims. Ces femmes se passaient une admirable coupe, d'un contour moins parfait que celui de leur sein. Et l'une, se dressant dans sa robe de gaze, qui ne voilait sa chair qu'à l'endroit des fleurs d'or, d'un geste sinueux où sa gorge ressort, éparpillant dans l'air des gouttes de topaze, jeta le dernier vin qui restait dans le vase, suivant le rite ancien pour connaître le sort. Tandis qu'elle tournait dans leur retour subtil la chanson de la flûte et cet appel d'amour, elle dit à voix haute: Oh Vénus, m'aime-t-il, le poète qui vit près de la vieille tour? Pour me donner à lui, je veux qu'il me désire. Je connais sa tristesse, je veux qu'il oublie, dans l'ardente fureur de l'amour que j'inspire, et mes baisers versés sur sa tête pâlie. Elle ouvrit ses bras blancs, frémissante d'émoi. Ses bras s'ouvrant ouvrirent sa tunique. Son corps de déesse aux invincibles charmes resplendit tout entier. Je vis entre elle et moi luire tes pauvres yeux tout fatigués de larmes. Et je m'éloignai vers le bois mélancolique. Que la lampe d'argent, témoin de nos amours, d'amour que leur ardeur a fait divins et courts, brûle dans le sépulcre où maintenant repose ton corps dont le destin fut celui de la rose. Qu'à travers les barreaux de fer sombres et lourds, qui dessinent ton nom en croisant leurs contours, elle brilla jamais, et qu'aucune main n'ose y toucher que la main qui de l'huile l'arrose. Pour que, dans des milliers de siècles, quand l'éveil de tous les endormis brisera ton sommeil, tes yeux, par leur azur d'autrefois ranimés, retrouvent, en s'ouvrant, un doux éclat pareil à celui qu'ils voyaient quand ils se sont fermés, et que ton cœur s'attende à nos baisers aimés.
pied des temples blancs étagés en terrasse. Vers la plaine s'épand la claire Tanagra, dont les maisons, canards élégants décora, sont peintes de festons où le myrte s'enlace. Une femme au marché d'un rythme plein de grâce, comme un voile drapant sa robe calyptra, que borde un bandeau noir, traverse l'agora, dans sa tunique blanche au pli droit, que dépasse son étroit soulier jaune à la rouge semelle, si finement lacé que le pied semble nu. Un simple cordelet serre sa souple taille, sur ses cheveux se pose un plat chapeau de paille, et son éventail bleu palpite comme une aile. Ainsi la trouva belle un artiste inconnu. Il est mort. Sa maison, sa cité ne sont plus. Le corps qu'elle chérissait, vagabond de poussière, enlevé par les vents au tombeau vermoulu, poudroie au cru mouvant d'une lointaine ornière. Et pour lui, son nom même a coulé dans l'oubli. Mais du moins, ce qu'il eut de plus rare en lui-même, son amour, ne fut pas, comme eux deux, aboli. Il vit toujours exquis en sa grâce suprême. Nous rêvons immortels le visage adoré. Soudain l'immense voix des choses est muette. La mort calme se clôt sur la vie inquiète. Notre rêve n'est plus qu'un rien évaporé. Heureux celui qui, par son art sacré, fait durer son amour dans une statuette. Frêle et pudique sœur des vierges au corps pur, qui s'isolent sur une immortelle métope, où dont le groupe blanc marche et se développe sur la frise d'un temple environné d'azur. Toi que l'amour encore de ta mère enveloppe, et qui t'en va, le cœur ravi, vers le futur. Vierge, tu n'entends pas le centaure âpre et dur, qui vers ton innocence et tes rêves galope. Et cependant, ce soir, meurtri entre ses bras, tu te tordras en vain d'une horreur convulsive vers son antre Dieu. Demain, tu le suivras. Et là, tu resteras à jamais sa captive. Car l'Hercule n'est plus qui perce de ses traits, ces brutaux ravisseurs fuyant vers leur forêt. Oh, dur déchirement quand l'amour maternel ne naît point simplement de l'amour de la femme, qu'il faut fermer son cœur ou diviser son âme, souffrir d'un partage ou d'un refus cruel. Bienheureuse 3 fois en sa fécondité, la femme qui conçoit de l'homme qu'elle adore, et qui sent librement de sa tendresse éclore l'harmonieuse fleur de sa maternité. Pour celle-là, la vie accrue, droite, on se sève. Le même sentiment se complète et s'achève, de l'attrait des désirs à la gloire des fruits. Le même amour grandit dans l'enfant qui s'élève. Ses angoisses même ont la douceur de son rêve. Et la fierté des jours sort du bonheur des nuits.
À combien peu de vous, hélas, il est donné aux femmes que le sort saisit qu'il rudoie, et dont l'âme, meurtrie en s'ouvrant, se reploie en un chagrin muet, pensif et résigné, de sentir un amour charmant incarné, et de porter, avec une ineffable joie, un enfant convoité que tout votre être choix, avant même qu'il ait dans vos flancs frissonné. L'amour de vos enfants naît sur votre poitrine. C'est en les allaitant que vous devenez mère, et leur chair jusqu'alors vous était étrangère. Votre maternité n'en est que plus divine, mais qui de vous ne songe en ces heures amères au fils plutôt aimé que votre cœur devine? Un rêve de verser une âme en une autre âme, d'être unis comme l'eau se mêle avec le vin, comme deux sarments brûlent en une flamme. Rêve inaccessible et trop doux. Rêve vain. Les plus fougueux élans, les plus désespérés, les deux cœurs éperdus du vœu de se confondre, n'attirent que deux corps qui restent séparés, et dont l'effort d'amour en un instant s'effondre. Hélas, les longs baisers, les caresses étroites, qui mêlent follement des membres nus et moites, danser, de se saisir meurtri, de s'étreindre, de s'engager signaux sur des écueils lointains, de naufragés cherchant en vain à se rejoindre, en se jetant dans l'air des appels incertains. Les premières amours sont des essais d'amour. Ce sont les feux légers, les passagères fêtes, les cœurs encore confus d'âmes imparfaites, où commence à frémir un éveil vague et court. Pour connaître l'amour suprême et sans retour, il faut des cœurs surgis de leur propre défaite, et dont les longs efforts et les peines secrètes ont, par coups douloureux, arrêté le contour. Il n'est d'amour réel que d'âmes achevées, d'âmes dont le destin finit la sculpture, et qui, s'étant enfin l'une l'autre trouvées, se connaissant alors dans leur pleine stature, échangent gravement une tendresse sûre, et des forces d'aimer par degrés éprouvés. Détester l'horreur toujours inachevée, de vouloir pénétrer vos passés jusqu'au fond. Amant, ô douloureux amant au pâle front, vous n'en retirerez que l'incurable envie de savoir des secrets dont vos bonheurs mourront. Dans le présent étroit et l'âme asservie, acceptez-vous tous deux tels que vous fit la vie. Aimez-vous en vos sens et vos cœurs tels qu'ils sont. Échangez vos baisers sans songer que vos lèvres, avec une autre bouche ont connu d'autres fiers, et que vos corps se sont unis à d'autres corps. Car peut-être ce sont l'ivresse, le remords, et jusqu'au regret des amours consommés, qui vous ont créé tels que vous vous entreaimez.